オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。こんにちは、アンサンブル講師のルイディです。本日もアラカフェの時間が始まりました。いかがお過ごしでしょうか。 Bonjour à tous、 皆さんこんにちは。 C'est Rudy、 ルイディです。 Je suis très heureux de vous retrouver aujourd'hui。 今日は皆さんに再会できて嬉しいです。 Vous avez déjà repris le travail ou les cours? Vous avez passé de bonnes vacances? 皆さんはもう仕事や学校に戻りましたか? ワカンスはどうでしたか? Comme c'est la rentrée et qu'une nouvelle année commence, on se lance souvent dans de nouveaux projets, études et on rencontre de nouvelles personnes.学校の新学期や仕事が再開すると、新しい仕事や企画も始まり、新しい出会いがありますね。Aussi, avec les fêtes de fin d'année qui approchent, il n'est pas rare d'être invité au restaurant ou chez des Français. そして、年末も近いので、これからいろんな人とレストランに行くことや、知り合いの家でご飯に誘われることも多くなると思います。C'est pourquoi, aujourd'hui, je voudrais vous présenter les manières les plus naturelles de dire qu'un plat est bon. だから今日は料理が美味しいことを表す表現をご紹介したいと思います。De manière générale, on retrouve dans les manuels de français beaucoup d'expressions pour dire qu'un plat est bon. 美味しいのフランス語でのいろんな言い方が教科書などだいたいどこにでも説明してあります。Par exemple, c'est délicieux, cambina. C'est excellent, zootona. C'est succulent, bimina. Ou encore, それがまた、c'est savoureux, dimina. Ces expressions, souvent présentes dans les manuels, veulent toutes dire c'est bon. Mais le problème avec ces expressions,c'est qu'elles ne sont pas du tout naturelles et que presque personne ne les utilise et selon moi, qu'elles ne transmettent pas vraiment nos sentiments. こういう表現はどの教科書にも書いてありまして、美味しいを意味しています。問題は自然な言い方ではないので、ほとんど誰も使わない。そして気持ちが伝わらないです。Même le très populaire « c'est délicieux » n'est en réalité pas très naturel et ne sonne pas très sincère à mes oreilles. 人気な「c'est délicieux」でも実は私にとっては不自然、感情を表現している感じはしないです。Aujourd'hui, nous allons voir comment utiliser à notre avantage des adverbes beaucoup plus simples et qui vont nous permettre d'avoir un français bien plus naturel. だから今日は使いやすくて自然な副詞を勉強したいと思います。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私、ルディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして、第2部は、アンサンブルメイト様の
仏研受験報告をお伝えいたします。Allez, c'est parti pour la leçon. それでは早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。Quand vous trouvez qu'un plat est bon, ou même quand il est mauvais et que vous voulez simplement féliciter quelqu'un, mon conseil, restez simple et utilisez l'intonation pour être sincère. 料理が美味しくても美味しくなくても心を込めて感情を表現しないといけません。私のアドバイスは簡単な表現を使ってイントネーションで気持ちを伝える方法です。Les expressions toutes faites comme « c'est délicieux » dégagent une impression de formule de politesse et on n'a pas l'impression que la personne qui le dit est sincère. « C'est délicieux » という表現はプレハブな表現で建前なので相手が本当のことを言ってる気は全くしません。Je vous présente donc trois adverbes très pratiques. 今日は便利な副詞を3つご紹介します。Tout d'abord, l'adverbe trop exprime un sentiment spontané et donc sincère. まずは trop。trop は思わず気持ちを表現した感じがします。Utilisez-le avec des personnes que vous connaissez bien. 少しカジュアルな表現なので知っている人と使ってください。Pensez bien à l'intonation en prononçant trop. Trop の intonation を意識して言ってみてください。Par exemple, 例えば、c'est trop bon. C'est trop bon. C'est trop bon. 美味しすぎる。Ensuite, toujours aussi simple, sincère et efficace, l'adverbe très.次も簡単で効果的です。très という副詞です。L'adverbe très est plus courant et donc plus poli que trop. Vous pouvez donc l'utiliser avec n'importe qui. très は trop より丁寧なので、いつでも使ってみてください。Avec très aussi, l'intonation est très importante. ここも très の intonation がポイントです。Par exemple, c'est très bon. C'est très bon. C'est très bon. すごく美味しいです。Ou encore, または、ce steak est très bon. このステーキはすごく美味しいです。Pour terminer, l'expression qui exprime le mieux votre sentiment, vraiment. 最後に一番気持ちが伝わる。Vraiment を使った表現です。Par exemple, 例えば、c'est vraiment bon. C'est vraiment bon. C'est vraiment bon. 本当に美味しいです。De plus, vous pouvez combiner cette expression avec les autres adverbes. 効果をさらに上げるために、vraiment を他の副詞と組み合わせることができます。Par exemple, 例えば、c'est vraiment trop bon. 本当に美味しすぎる。c'est vraiment très bon. 本当にすごく美味しい。Voilà, je vous conseille fortement d'utiliser ces expressions. こういう表現が一番おすすめです。いかがでしたか?今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルフランスのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À bientôt! ルディ先生ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に
フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして、番組の第2部はアンサンブルスタッフのミキがお送りします。今回はおなじみ仏研実用フランス語技能検定の秋季試験の申し込みがあさっての9月1日に開始されるということで、アンサンブルメイト様の仏研受験報告をお届けいたします。本日ご紹介させていただくのは、準一級に見事合格されたチョビ様の受験報告です。一度不合格を経験され、2度目のチャレンジで準一級に合格されたというチョビ様。一次試験の対策としては、手持ちの公式問題集を繰り返し解いたそうです。また二次試験では3分間のエクスポゼ、口頭発表があるので出題されそうなテーマを想定し、まずは日本語で自分の意見を簡単に書き出し、考えをまとめ、フランス語でエクスポゼの練習やシュミレーションを繰り返し行ったそうです。このような入念な試験対策を経て見事準一級に合格されたチョビ様は、アンサンブルメイトに向けて試験当日に役立つ具体的なアドバイスもくださいました。その中から一つご紹介しますと、一次試験の際は考えたところでわからない設問は諦め、わかるところの回答と見直しに時間を割くことだそうです。自信を持って答えた設問も見直すことによってスペルや文法のミスが見つかり、訂正することができたのだとか。わかるところだからこそしっかりと正解を書き、点数を伸ばすことが一次試験の突破には大切ですよね。ぜひ参考にしていただきたいと思います。チョビ様からは他にもためになるアドバイスをいただきましたので、詳細をご覧になりたい方はぜひアンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルにて試験体験談仏研準一級の受験報告一覧よりアクセスしてくださいね。アンサンブルは生徒様の試験対策を全力でサポートさせていただきます。仏研秋季試験にチャレンジされる方、一緒に頑張りましょう。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。